Pamiarsa, seleksi administrasi calon PPK pemilu warsa 2024 sampun kasobiahang olih Komisi Pemilihan Umum KPU Karangasem. Selanturnyane, calon PPK ngamiletin tes tertulis utawi computer assisted test tanggal 6 Desember warsa 2022. Ketua KPU Karangasem Ngurah Gede Maharjana maosang wenten 153 diri calon PPK sane ngamiletin tes CAT tanggal 6 Desember galah 9 semeng. Pamilet ngawigunayang busana kemeja putih miwah celana panjang hitam. Asapunika taler Divisi Sosialisasi Pendidikan Pemilih, Partisipasi Masyarakat, dan Sumber Daya Manusia SDM KPU Kabupaten Karangasem, Putu Desi Natalia maosang tes tertulis majeng calon PPK inucap nyelang piranti komputer saking makatah SMA SMK. CAT calon PPK Kecamatan Bebandem miwah Manggis ngawigunayang piranti ring SMAN 1 Amlapura. CAT calon PPK Karangasem kalaksanayang ring SMAN 2 Amlapura. CAT calon PPK Rendang, Selat miwah Sidemen kalaksanayang ring SMAN 1 Selat. CAT calon PPK Kubu miwah Abang kalaksanayang ring SMKN 1 Abang. Calon PPK sane ngamiletin seleksi tertulis makta tanda bukti terdaftar calon anggota PPK, dokumen prasyarat marupa hard copy majeng pamilet sane durung nyukserahang, saha alat tulis praragan. Lianan punika, mangda ngangge masker miwah anutin protokol kesehatan. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.